Oye, ¿y quién va a hacer la clase hoy día? ¿Cómo que quién? Yo pues, si yo soy la profesora. Pero a mí me fue mejor. Nos fue bien a los dos, no solamente a ti. Pero ¿a mí me quieren más? No, Toribio, nos quieren a los dos. A mí también me quieren mis alumnos. Además, ¿cómo se te ocurre darles, querer darles moscas? Ellos no comen moscas, ni gusanos, ni ningún bicho. Pobres mis alumnos seguro se han quedado tristes pensando que les va a llegar algo rico a su casa. Ay, pero es que son ricas las mosquitas. Nada más de pensarlo. Ay, qué rico. Ay, qué mosquita. No vas a comer moscas. Ya estás bien gordito, Mira esa pancita. Ay, pero no estoy gordito. Mira esa pancita. Ay, estoy solamente llenito de amor. Ay. ¿Por qué gritas? ¿Por qué tú también has gritado? Es que los chicos ya están ahí. ¿Estamos grabando? ¿Sí? ¡Estamos grabando, Toribio! ¡Ay, qué vergüenza! ¡Ay, qué roche! Ay, chicos, disculpen. Lo que pasa es que no nos dimos cuenta que ya estábamos grabando. Es cierto, no nos dimos cuenta. Lo que pasa es que el camarógrafo no nos avisó. No nos has avisado, camarógrafo. Tienes que decir 3, 2, 1, acción para poder saber que ya vamos a empezar. ¡Bra! ¡Ay! Siempre te equivocas, nunca nos avisas. La vez pasada tampoco nos avisaste. Oye, te voy a despedir, ¿ah? No. Nadie va a despedir. Cálmate. Tranquilo, porque ya nos están viendo nuestros alumnos. Ay, chicos, disculpen. Nadie va a despedir a nadie, Toribio. Cualquiera se confunde, cualquiera se equivoca. Ay, está bien. Te salvaste esta vez, te salvaste. Toribio, por favor. Los chicos van a pensar que eres pelinciero, que te gusta pelear. No me gusta pelear, chicos. Oigan, entonces vamos a iniciar nuestra actividad. ¿Qué les parece? Sí, pero antes de iniciarla vamos a hacer primero nuestra oración. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Virgen María, te pedimos tu bendición y compañía en todas las actividades del día. Amén. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén. Muy bien, chicos, ahora que ya hicimos la oración, es momento de empezar con nuestra actividad. Y voy a recordarles algo. ¿Se acuerdan que la clase pasada hicimos muchos sonidos de animales? ¿Sí? Bueno, pues esta vez vamos a hacer los sonidos que produce nuestro cuerpo. Y para saber cuáles son algunos de estos sonidos, les voy a contar una pequeña historia. Esta es la historia de Juanito. Juanito era un niño que despertaba todos los días con los besos de mamá. Juanito despertaba todos los días muy contento por eso. Después que Juanito despertaba, su mamá le preparaba un rico desayuno y él lo comía siempre muy feliz. Disfrutaba de todo su desayuno. Después del desayuno, Juanito siempre se iba a jugar, a correr, a saltar, a brincar. Pero en un momento, a Juanito le dio hipo. Era un hipo tan fuerte que hasta lo hacía saltar. Juanito, después de un tiempo, se le pasó, se le fue el hipo, y después volvió a jugar. Fue a lavarse las manos, pero mientras se lavaba las manos, se empezó a mojar toda la ropa y se resfrió. ¡Achí! ¡Achí! Y también le empezó a doler la garganta. Y empezó a toser. Su mamá le preparó algo para que él pudiese estar mejor.
En la noche, al momento de acostarse, su mamá le contó un cuento para que Juanito pueda dormir tranquilo y feliz. Juanito, al finalizar el cuento, se quedó dormido. Chicos, y esa fue la historia de Juanito. Recuerden que en nuestra próxima clase ustedes tienen que hacer estos sonidos junto con nosotros porque Toribio también nos va a acompañar, ¿verdad, Toribio? Sí, chicos. En la próxima clase yo voy a estar atento a todos esos sonidos que ustedes van a hacer. Sí, así que juntos nos vamos a divertir mucho la próxima clase. Ahora nos despedimos, Toribio. ¡Chao, chicos!